Efese 4 verse number 1. Ncwadi kaTimothy wesibini chapter number 2 verse number 19. Ncwadi Efese 4 verse number 1. Umuntu xa sukuba esindiswa umoya lo wakhe uzalwa ngokutsha. Kahle lento engumuntu iye izalwe ngokutsha. Kufuneke izinto ezimbini. Kufuneke ukuba kuhlaziywe ingqiqo yakhe. Kufuneka uba umphefumlo lo wakhe ufaniswe nalento yenziwe emoyeni wakhe. Kufuneka uba nomzimba wakhe wenziwe lento yenziwe emoyeni wakhe. Because uthi uJesu, in fact iBhayibhile le iyonke isivezela lenyaniso yoba uyingozi umuntu okhululwe emoyeni okanye wakhululwa enyameni, akakhululwa emphefumlweni. Because noba ngakhululwa emoyeni, ingqiqo le yakhe xa engekakhululwa yombuyisela kulento ebeyiyo engekakhululwa. Noba ngakhululwa enyameni, uba ngabe indlela yakhe yokucinga ayikatshintshwa, wothi ekhululwe ingqondo yakhe imbuyisele kulento ebekade yiyo engekakhululwa. Yilento yenze amaSirayeli athi ekhululwe kwenyama eEgypt, kodwa ingqiqo zabo zabe zisacinga ngeEgypt. Yenza loo nto into yobana ababisayofika kule ndawo bebekhululelwa yona. Yile nto yenzekayo xa ngaba umuntu ekhululwe ngokwasemoyeni, yazi ingqondo yakhe ayahlaziywa ukuba ingqondo yakhe icinge ngokwale ndlela uKristu acinga ngayo. Athi selekhululiwe emoyeni kodwa ingqondo imthathiso kwalanto ebekade iyeka sindiswa. Yenza into yokubana nakuba kusithwa usindisiwe, but ihambo yakhe ibe yilento ebekade iyeka sindiswa, because ayikasindiswa ingqondo le yakhe. Yile uJesu mayefika ufika ashumayele imessage ethi abantu mabaguquke. Lento ethi abantu mabaguquke ithetha ukuthi mabatshintshe indlela ebebekade becinga ngayo. Ngoba once umuntu atshintsha ukucinga uzotshintsha ukwenza. Ngoba lento umuntu ingqondo yakhe iyo uzokwenza yona. Akhathaliseki noba yeyiphenye indawo ongayikhulula apha emntwini. Kodwa uba ngabe ingqondo yakhe ayikakhululwa awukamenzi into lo muntu. Arizwayo noba ungaye town uphethe ingubo yaseMulti Choice uyombathisa street kid ye 48,000. Ibingqondo yesa street kid ayikakhululwa. Wayithengisa nge-50 rand ye-glue la ngubo because ingqondo ayikakhululwa. Yona nenihalasele phezu kwayo namhlanje. Si-standard sikaThixo. Si-standard sensindiso. Ngomso uba inkosi uKristu yasinikeza ubabalo. Sithethe ngendlela esingabuyela ngayo kwi-standard sensindiso. But today ngicela uJesu asincede siveze lento iBhayibhile eyibeke ngoba si-standard sensindiso. Ncwadi kaTimothy chapter number 2 verse number 19. Verse 19. Kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigungqi. Sinombhalo othi kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigungqi. Kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigungqi. Sengathi uPawulos ujonge wabukela
xa ethumela uTimothi uba ahambe ayogcina ibandla, umthuma amnikeze lo myalelo othi istandard sikaThixo asisoze sitshintshwe mntu, ngoba istandard sikaThixo nguJesu. So abantu abafuna uphila bephilela uThixo mabaphile ngalendlela uJesu selenze ngayo. Istandard sikaThixo soze kube khona umuntu nokusitshintsha. Uzubona uba soze sitshintshwe sideske sanombhalo ekungekho bani unowucima. Wonke ofuna uphilela uThixo umele ufunde umbhalo abe seleziweyisha ngokombhalo. Ukuba ngaba kakwazi uphila ngokwalambhalo avuma athi akwazi uphila, angenzi ngathi uyakwazi uphila ephila ngaphansi kwestandard sento ebhaliweyo. Kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigungqi. Yes. Sinombhalo othi inkosi iyabazi abayo. Sinombhalo othi woqala inkosi uJesu, njengoba sihleli ngolhlobo nje, iyabazi abangabayo. Ngamagama phandle akukho umuntu nokumbribe uThixo. Noba thina masithetha singathi singabakhe, yona inkosi uJesu iyabazi abangabayo, ngoba inendlela ebabona ngayo abangabayo. Imandi lento ngalenda yoba akukho mfundisi uvotela amarhamente wakhe athi eli neli neli because lenza right enkonzweni leli kaJesu. nguJesu ozazelayo abangabakhe. Kwanothi wonke umuntu olibizayo igama lenkosi makahlukane nesono. Umbhalo ngezantsi uthi wonke umuntu obiza igama likaThixo makenze njani? Ithetha ukuthi lento mnye yena umuntu simele sicengezelela kuye xa ngaba sisindisiwe ngulowazi abangabakhe, ngulo une-right yokusikhulula esihogweni, ngulo unebango lokusivulela izulu. Ithetha ukuthi lento ayindincedisi nganto into yokwaziwa kakuhle enkonzweni endikhonza kuyo. Indaba ilala kule ndawo yokuba uJesu undazi njani. Because as long as umfundisi wami endazi right, uJesu endazi wrong, ndiwasta nge-efforts zam, ndiwasta ngexesha endilibolekwe nguJesu emhlabeni. Because ndiphila i-double life. Ndinalempilo ndikhohlisa ngayo abantu. Ndinalempilo yam iyi-original. Ndinempilo eyi-uniform endiyinxiba xa ndisiya phakathi kwabantu. Ndinale elulusu lwam endingayikhululiyo endihamba nayo day and night. Inkosi uJesu iyabazi abangabayo. Number 2, bonke abathi babiza igama likaThixo banezinto abazohlukanisa nazo, abalibizi bekuzo. Uba ngaba banempazamo yolibiza bekuzo, uthi lambhali abaziwa khona le.
uJesu wayibona into yoba akasoze asivale emlomo singalibiza igama, but into azosivimba yona uzosivumba ukusazi. Because I can easily say ndinaye ndiyamazi, but umbuzo kule ndawo yoba yena uyandazi na, ayingoYobhi owathi uyandazi, nguThixo owatsho kuSathana wathi uyamazi na umkhonzi wam uYobhi. Wanikeza i-good report uThixo ngomntu ophila enyameni, waqhayisa ngomntu uThixo. The question is, mangaba kubuzwa kuye umdludlu uyamazi na, ithini impendulo yakhe uThixo? Ayibuzwa ngam, iyayithini response yakhe? Inkosi iyabaza bangabayo. Masihambe siye Efese sifunde, sizawuqhuba kakuhle sizifunde lezi ncwadi. Ncwadi wase-Efese chapter 4 Verse number 1. verse 1. Isihloko imbumba yamanyama, umzimba imbumba yamanyama. Verse 1. Ngoko ke mna endingumbanjwa ngenxa yokuba ndisisicaka senkosi, ndiyanibongoza ziphatheni ngohlobo olungawuthobiyo umgangatho wendima endamiselwa yona nguThixo. Ziphatheni ngohlobo elingawuthobiyo umgangatho. Wobize nabizelwa kuwo. Ndiyanibongoza ndithi ziphatheni ngokomgangatho, ziphatheni ngokwestandard, ngoba le nto eningene kuyo inendlela ephilwa ngayo. Awuzichuzeli uba ngabe isalvation uyiphila njani, ufika imanual selikhona, ufika ualign nayo, uphila ngendlela ekuthiwa makuphilwe ngayo. Yabona esikolweni xa umfundi egqupha su grade 12 ezo university efuna ukwenza i-nursing, ufika axele bakuthi standard se-maths u-level 5, asizinaye, ufika sesikhona sibekiwe. Ufika i-standard se-subjects sibekiwe, kufuneka kuba yena maka-align ne-standard or a-align ngomzimba wakhe nyoba angene ngokunyebelezela. Because imbini indlela zophila ngazo lensindiso, kukuphila nge-standard okanye kuyiphila ngokunyebelezela usenza ingathi, kuyiphila ngamaqhinga. And i-results obuyiphila ngamaqhinga zobonakala njengomfundi ongene ngobunyebelezela ekhosini uba akasupasa seyipha ngaphakathi. Izomhlupha le mesa inyebelezileyo pha ngaphakathi. So uzobonakala pha ngaphakathi uba uyinhluphe engathi tshintshe, because wenza ngathi right ungekho right. Awumi njengoJosiah uthi hey madoda makumiwe, ndilimele mna masime kule ndawo, uqhuba unjalo uzibhandese ngokwakho uhambe. Akwathina kuba istandard esi awufiki kuso ufa uhamba, kanti nabanga libufa uhamba into yoba walimalela pha. The more you go, the more you die. Yabona uba ngaba zimbini zintathu
ezi zinto ibandla lokugqibela elingquzulana nazo. Number 1, nguSathane. Anti iBhayibhile lithi asilwi nanyama nagazi, silwa nemimoya. Number 2, sono. Ncwadi iBhayibhile, incwadi yamaHebhere ithi anikalwe kude kuphume igazi xa nilwa nesono. Number 3, lelizwe. Yabona iBhayibhile uyifunde kakuhle. Woyiqaphela into yobana uSathana kwiNew Testament ubizwe kambalwa ukwedlula isono. Woqaphela number 2 uba ngaba ilizwe libizwe kakhulu ukwedlula isono. So kubizwe uSathana kambalwa, kwabizwa isono, kwabe sekubiza ilizwe kakhulu. Because uSathana wayibona uba andikwazi ubaloba ngokwami, bandivela ngokwami, bandibona. Wathuma isono. Sahamba isono, sabona uba bayangiqaphela kandisiza, sathumela ilizwe. Because isono masingena siyasibona sithi siso esiya. But ilizwe malingena phakathi ilizwe, liye lisithutha ngekiriva ilizwe lisise sonweni. Ilizwe lilwe lisinikeza igaranti yoba noba ndingavutha kangakanani ibizwe ndiyalithanda, I will sin. Asoze ndibaleka isono ndiqashe ngelizwe. Uba ngaba ndiqasha ngezwe, ndiqasha ngeyona nto ezondithatha ngetrain ndisesonweni. Because akekho ohlukana nezwe anamathele, ohlukana nesono athanda izwe azogqiba namathele kuThixo. Ngoba iBhayibhile endiyifundileyo mna ithe anazi na uba ukuthandana nezwe bubutshaba noThixo. Yabona izwe into eliyenzileyo, lisireprogramele le ncwadi. Yathi iBhayibhile iclear isithi, be not equally yoked with unbelievers. Musana ujokwa ngajokwe inye nabantu abangakholwayo. La ncoko la Bhayibhile ide ithi kuba yenziwa loo nto. But uyakwazi umuntu ukusindiswa from Sunday school, athi teenager afike ebutsheni, oh madolo siseze kakuhle, phithi umiswa apha, umiswa nehedeni, umuntu abazotshata next month. Abazutshatela kamama uyangichaza botshatiswa ngu-apostle nehedeni khona la. Because izwe liyizobeya yenza yanhle. Ebantakwethu kuhlweni ndizothi kunomgaqo, kunestandard esibekwe lizwi, akunakuhlangana ubumnyama nokukhanya namhlanje ngomso nakwelizayo. Inestandard isalvation. Alizwayo uJesu mayesithi uJohn ayithetha ngothando, angathi thandanani, unika istandard uba thandanani kanjani, mthande njengale ndlela uzithanda ngayo. Awukho free uba uthanda kanjani. Salvation in a standard. Asibamisi apha besisini esinye, alishongo njalo izwi. Lithe izwi kutshata indoda nomfazi, not indoda and akuthiwa atshata inkwenkwe nentombazana. Nenive kakuhle, because amakhwenkwe awatshati, amantombi awatshati,
kutshata indoda nomfazi, ngoba amakhwenkwe into agudi kuye kukulwa. So inkwenkwe edume ngolwezweni izozolwa seyingaphakathi. Inkwenkwe idume ngoshaya intonga. Xa idibe nontangani niqhelwa muncu. Xa ifika bangaphakathi iqhelwa muncu yophinda ishaya intonga. Salvation in a standard. Abona into Satana ayingxamele yenintsi ukuthi usingxamele ngalento eyi entertainment. Ayisasebenzi la verse ethi siyolise ngoYehova. Uyabhora uYehova ngo. Sinezinto esiziyolisa ngazo. Sinezinto esivisa kamandi. That is why uba ngaba kunocula praise and worship inobhora lonto. Makuke khuze noba ngunyawo engasindiswanga azoyifudumeza. Masilandi celebrate elithile silazi uba lisindiswanga. But because ifuna lizokwenza amandi endlini kaThixo. Because abantu akusekho nto inobenza amandi kuThixo. Akusekho njabulo abantu banoyifumana kuye. Babhorwa ipraise and worship sengathi kuba ngabe usewuyashiya mhlawumbe washinge mina imamele ngo DJ Somebody. Hlale ngoquesta imini yonke umzalwane. Abuye late azothi we glorify your holy name. Because uThixo wabhora kulo mzalwane. Mamelani bangcwele. Yonke into uThixo ayithandayo uyihombisa ngemithetho lonto. Akakhonzwa uThixo ngaphandle kwemithetho. Thina sisethe isizukulwane sime incwadi yamaGalati 5 madoda singabakhululeyo thina. Imane enkululekweni ethe uKristu wanikhululela kuyo. Singabakhulu thina sime incwadi kaJohane uba ngabunyana womthe wanikhululela ningabakhululekileyo ngenene. Asifuni le ndawo ethi kunedyokwe kaJesu mangaba sinedyokwe esikhululwa kuyo. Xa umvuma uJesu awumvumi kuqala njengomsindisi, qala umvume njengenkosi. Makakubuse before akusindise. Ningawuthobi umgangatho inkosi ethe yanibizela kuwo. Funda sasa. Nihlale nithobekile ngawo onke amaxesha. Verse number 1. Ngoko ke mna endingumbanjwa ngenxa yokuba ndisisicaka senkosi ndiyanibongoza. Ziphatheni ngohlobo olungawuthobiyo umgangatho wendima enamiselwa yona nguThixo mhla wanibiza. Ziphatheni ngohlobo. uJesu mayethetha ukuba ngaba niyandithanda enzani njani gcinani imithetho yami. Ukuba ngaba niyandithanda gcinani imithetho yami. Na umbuzo kule ndawo yoba yeyiphi nawo le mithetho kaThixo? Yeyiphi le mithetho athi masiyigcine?
Because uba ngabe uJesu uyamthanda, awumindi ukulahlekelwa. Ukuba ngabe uJesu uyamthanda, awumindi ukufana noZakeyu. Uthi imali ebendiyifumene kakubi ingandilahlekela. Because uphandlwela uthando lukaJesu. Soze uthanda uJesu, uphinde uthande nobubi obufumene ungancediswanga nguJesu. Ithi abangela uba kube buhlungu makusithwa hlukana nezinto ozifumene ngendlela erongo. Kungenxa yokubana simple awumthanda uJesu. Kwincwadi yesithilelo uthi kwabazalwane, ndinibonile uba ningabantu abasebenzayo, ningabantu abawaziyo futhi nabaprofeti babuxoki nabaprofeti benyani. Service yenu inhle iyancomeka, but iproblem eninayo nani nehlukene nothando lokuqala. So the more besebenza, the more uthando lwabo luncipha kuJesu. Bamsebenzela uJesu ngenxa yokuba bayakuthanda ukusebenza, but abafuna usebenza ngendlela athe yena ufuna usetyenzelwa ngayo. Bafuna ukwenza, but abafuna ukwenza ngale ndlela kuthiwe makwenziwe ngayo. Bafuna ufreestyler abazalwane. We want to worship you, but nazo singehlukananga nazo zikho. I am telling you, inyaniso emsulwa soze abekho yena. Believe me. Because esibandidla ngotsho kunibangcwele akezi kuba simbiza uJesu. Uza kuba simbiza ngokwalendlela athe yena makabizwe ngayo. In a standard salvation. Ningawuthobi umgangatho enithe nafika lento ikuwo. Ningawuthobi umgangatho. Yabona ingxaki embi esinayo. Apha emini ndimamele omnye umfundisi uyathetha efowunini, uthetha nomnye umfundisi. Lokhu elacala umfundisi ubuza lo mfundisi ndimmamele efowunini setawu uba ithini into yobhaptizo, akathini into yobhaptizo, ibhaptizo lamanzi lunyanzelekile. Kubuza umfundisi. Yusi uba ibindini enomxela Nceko, vala inkonzo uhambe uyokhonza ebandleni. Vala inkonzo uyeka abantu bakaThixo bahlale ngoxolo. Because you are wasting ixesha labantu. Because ufuna ukwenza into ongayaziyo. Siyawazi amavesi nathi bayitwa siyafuna ke savula imikhukhu yethu. Akusunyayelwa ngamavesi, kusunyayelwa ngestandard. Ndixelele indoda eshumayele imessage apha yasibeka istandard ebithunywe nguThixo. Ibani ngcwele akayishiyanga apho njengale ndlela naye ngcwele. Istandard is always there. Masivalwe. Oh, masivalwe madoda. Masivalwe. Angabi into esiphetheyo ivesi yodwa. Masivalwe. Because uba ngaba ndifika ngakuso ndizawusabani kuso. Wonke ongathi uyenyuka kunam ndamtsala ngelokhwe namtsala ngebhlukwe. Because akho mntu unofika ndingayanga. Into ebangela uba Caleb babafaka abantu eKanani, it is because sebesuka eKanani.
ndibasapha abantu entweni endingayaziyo. Akurongwanga uthanda uShumayela. Xa Shumayela usendaweni right, vala inkonzo, uyeke nabantu ababebizele ukhokhela inkonzo bakhokhela inkonzo. Ngakuphole Efese sithi, now that senisindisiwe, yahlukana no-1 no-2 no-3 no-4. Ndichazwa ile ndawo ethi kuba animfuzanga kanjalo uKristu, animfundanga ngolo hlobo uKristu. Ngoba istandard sebeliever kwiNew Testament ayingompostile nomprofeti nomfundisi nguJesu. Awuphili according to how I live, uphila ngokwendlela uJesu aphile ngayo. See high istandard kangokuba uJesu uthe uPaul manceda abaHebhere, looking unto Jesus, sijonga uJesu. Sijonga uJesu. Kukho nomahluko phakathi kwemilo yenkonzo nemilo kaKristu. Awuzikali ngokwemilo yebandla khonza kulo, no, uzikala ngokwemilo kaJesu. So that uthethe njengoPaul othi ziright zilunge zonke kodwa mna azindilungelanga zonke. Uthetha ngolo hlobo simply because udlule emntwini, umbonile. Istandard sesalvation uJesu. Istandard sesalvation uJesu. Istandard sesalvation bangcwaliswa ngegazi nguJesu. Yonke enye into less than lonto ayisuki kuye, isuka kum. Thina sehlulwe yile kaJesu sazenzele yethu ethi yonke insiphi iyawasha, uyaziphatha noba ukanjani, uyanxiba noba sohlulwe yile ethe kuyandelisekwa, sohlulwe yiyo. Sohlulwe yile ethi umbhalo ubhaliwe wathi ozibiza ngegama lakhe makahlukane nesono, sohlulwe yiyo sezane yethu. Because ayikhange inikezwe abantu abanendlala, inikezwe abantu abacreative. Phethwe abantu abacreative abathi siyawubona umbhalo lo, xa kwaphazama umbhalo apha yona ibimele ibihamba ngolu hlobo, bingamelanga phakathi. Siyalibona izwi Verse 2, verse number 17. verse 17. Ngoko ke ndiyanibongoza, ndilumkisa egqameni lenkosi. Yahlukanani ngokuziphatha ngokwabahedeni abangqiqo ziphuthileyo. Yahlukanani nokuziphatha ngokwabahedeni. Kunomca, kunomsantsa ophakathi komuntu osindisiweyo nongasindiswanga. Kunomsantsa ophakathi kwekholwa nehedeni.
abakwazi uphila ngendlela efanayo, abakwazi ukwenza ngendlela enye, abakwazi ufunyanwa ndlela eninye. Unomsanza udade xa ethetha uJesu ngokwakhe ngala mini inkulu, wothi xa ibiza abantu, abanye zibhokhwe, abanye zigusha, ngoba kufaniwa. Ayikho into ephakathi nendawo eyibhosha, uyigusha okanye uyibhokhwe, awukho phakathi nendawo. Umahluko ucace gqa okwekati emhlophe ehlungwini, ngoba ibhokhwe uyazazi uJesu uba ayidingi ukungena ndaweni, ibhokhwe ityi ngaphandle. Ekukhuleni kwam zange ndadibana negusha eyayinamathele ecingweni engasakwazi uzikhupha, ndadibana nebhokhwe qho. Because ibhokhwe, because xa sekubuza uba ngubani otye apha, uyayazi ibhokhwe uba kothiwa ngabantu balapha, ande ifake ezintaba yangena ngaphakathi. Amen. Hey. So uthi uJesu mayithetha umahluko phakathi kwamakholwa, abanye zigusha, abanye bamathile. Amen. Bona babesenza into bayacacisa, baxa benzile bavume bathi hayi yenziwe ndim ngicela uxolo. Amen. Abanye sibhoke bandwebile, badlabe ngaphandle bese ngaphakathi, badle zingezo zabo bazidle ngathi zezabo. Le ndawo imbi kuyo, imbi le ndawo yokuba makubuzwa uba ngubani odlileyo, ibhokhwe ithi namandazi kanti ingene. Khange ndingene, khange. Sosancedakale umntu onjani. Sosaye ndawo uJoseph wayedwa endlini nomkaPotifari, ngewaba ibhokhwe namini, ngewaba ibhokhwe because nguye nomkaPotifari endlini, wayizotya sula umlomo. Ngomnqophiso ndibizeleni beze kum aba bandikhonza benze umnqophiso, because xa ngabe istandard sikaThixo usazi ufana noYobhi uba neminqophiso yenza uthi ndiyafunga ilihlo lam soze liyijonge inkazana. Xa ngabe ukhonza uThixo umazi uba nosoze, not yonke into iba right xa ukhonza uThixo, usazi istandard sakhe. Uyala ukubizwa ngoba ungunyana kaFaro, ubizelwe ekunyamezele nasekuentweni isono okomzuzwana, uncamela ukulamba uhlupheke ngenxa yokosaba uJesu. Awubingo yona othi ndingumhebhere ndiyamasaba uJehova kodwa uyangapha, kodwa bekuthiwe iyangapha. Awubi naculo lokumesaba uThixo kodwa ungamthobeli. Ndibizeleni beze kum abo badicide ukundikhonza ngomnqophiso. Sisifungo esabamba le ndoda uba ingaphathi ichansi yokuphatha ikho. Ichansi yophatha kusithiwa ndinguyelo. Ndinguyelo, touch wherever you can. Yala indoda kaThixo yathi soze ngoba ndinikezwanga right yokuhambe ndithatsha. Andibanjwa ngokungabi nazandla, ndibanjwa ngoba ndiyamesaba uJehova. Andenzi njengoba abanye besenza, andihambi njengoba abanye behamba. Mna ndiyamazi umhlengi wam, ndimbonile endikhuphe emngxunyeni ngenxa yabo abakhuluwa bam, andisoze
uthengise ngaye ngenxa yepleasure yomzuzwana. Xa unobuza abantu abashumayelayo, they will tell you, zinintsi kabi ii-adverts esidibana nazo endleleni. Zinintsi kabi ii-adverts esidibana nazo endleleni. Bambi balikhupha litsole njengomkaPotifari. Balikhuphe litsole. Kushiyana ngale ndawo yoba wawuveni ekusindisweni kwakho. Ukhonza njengoba kukhonzwa okanye ukhonza ngoba ukhonza yena, noba angakhonzi, you will remain khonzing. Because awuhambi kuba sihamba, uhamba kuba kuthiwe hamba. Uhamba kuba amandla ohamba wanikiwe. Noba ngajika bonke bathi asiye Kanani ngoba ingqilimbela zakhona zinde, uthi wena bekuthiwe. Ubanjwa ngubekuthiwe. Uhamba ngelishwa uba ngaba khange udibane nobekuthiwe. Wayethwe sentlango wanikeza ukutya kusilulambile wathi bekuthiwe. Akaphili ngasonga sodwa umuntu. Bekuthiwe. Ningawuthobi umgangatho erabiselwa kuwo uThixo. Standard salvation. In a standard salvation. Sonke thina abantu siyiphilayo, siyiphila below umlinganiselo obekwe nguJesu. iBhayibhile ithi akasazi. Sonke thina abantu esizimisele ukuyiphila ngaphansi komlinganiselo thina ngale ndlela esifuna uyiphila ngayo, uJesu uthe akasazi. Ukuba ngaba andinakwazi ukwehlukana nezinto endandingene nazo, uthi uJesu mandingaze ndi-expecte into yobana uyandazi. Akandazi. Ndisenothi mna ndiyamazi, yena akandazi. In a standard salvation. Asiyiphili kuba ne-standard asibengenyawo. uYohane esiqithini sasePatmos wakhonza uThixo esemhlabeni, wazibonisa izinto awazibonayo esemhlabeni. Kuchapter number 4 ithi iBhayibhile wathi uThixo kuye, Yohane, nyukela ngasentla. Nyukela ngasentla. Yes, I know uyandikhonza. I know ikhona imibono futhi ovuka uyibona. But I am calling you today. Nyukela ngasentla. She wait. Enokubambezela. Isono nento engathi sisono. Asihambi nazo zonke. Asihambi nazo zonke. Asihambi nazo zonke. Esingazange sizifumane ngaye, asikwazi makule ndawo sithi sibonga yena. Udinga uba willing uba le moto ndayifumana ngondlela mnyama. Therefore uba ngaba ndiyamthanda uJesu, I rather walk with Jesus ngenyawo zam
kunoku-enjoy i-Mercedes Benz endiyaziyo ndayifumana njani. Ayirada lala ematrasini yam noJesu wam kunokulala kwi-waterbed endiloko everyday mandileli kuyo ndiphupha umntu endayifumana kuye rongo. Every time ndiayina le shirt ndizawushumayela ngayo kuthi thala umntu wayendithengele yona. Ayirada shumayela ngogaga ekho kunokushumayela ngembethe engekho. Ine standard salvation bonke ababiza igama lakhe banezinto abohlukana nazo. Kuyohlukwana neSodom neGomora. Ungabi ngolothe ophila phakathi eGomora. Kuyohlukwana. Awuphimi kuzo izona usithatha uphile nazo. Awuvala amehlo wakho. Awuvala amehlo wakho. Ukuba ngabe uyandithanda, gcina imithetho yam. Kushiyana le ndaba yoba awumadoda uvume elithi izwi lenkosi wavuma wathi cwaka wamatha njengemvu iphambi kwabachebi bayo, wathi ndihlubeni konke ngenxa yoba ndiyabathanda endibafelayo. Nawe namhlanje ungatsho uthi Jesu ndihlube konke ngoba ndiyakuthanda. Thank you, Jesus. Siyathandaza abantu benkosi. Benze Nkosi ndibe ngcwele kube mhlophe izwe. Benze Nkosi Benze Nkosi ndibe ngcwele kube mhlophe Denze Nkosi Denze Nkosi ube mhlophe Denze Nkosi Denze Nkosi ube mhlophe
Lord, help me. Siza Nkosi. Change indlela engiphila ngayo. Siza Nkosi. Bayeke bit. Siza Nkosi. Help me to live according to your will. There is nothing that you can do in this life of salvation ngaphandle kokuphila impilo that pleases God. Ngawazama onke amaqhinga kodwa azophela endleleni. There is only one way ebekiweyo apha entsindisweni. It is the life of holiness. Ngaphandle kwempilo engcwele, there is nothing that you can do. Funa namhlanje sithandaze nabantu abathi ndiyehluleka Nkosi, help me change my ways. Khona izinto endithi mandizenza isazela sami sindigwebe. Sithi akufanele uba ndiyayenza le nto. Change my ways. Omnye uthi akho nto ndiyenzayo kodwa inhliziyo yami ingcolile. Inhliziyo yami ingcolile. Omnye uthi my mind is far away from God. Uthi into endizicingayo azimzokisi uThixo. Uthi uPaulos ebhalela ibandla laseRoma uthi ndiyanivuselela ngoko ukuba niyinikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo nelingcwele nelikholisekileyo phambi kaThixo. Uthi leyo inkonzo yenu yasengqondweni. Can I pray with those people basonde lapha kungaphambili sithandaze nabo abathi help me Heavenly Father ndoyisele le ninto. Ngawama amandla ndohluleka ngobami ubulumko ndohluleka ngiyama ingqondo ndohluleka. Help me Jesus. Omnye uthi ndithi senifuna ukwenza okulungileyo kufika into ezingcolileyo zindoyise. Omnye uthi ndithi senifuna ukuxolela kodwa zifika igrudge zindoyise. Help me Jesus. Babonke abantu abayezulwini ngabantu abaphila engcwele besemhlabeni. Akuphelele kwamkeleni uYesu, akuphelele ekujoyineni ibandla, akuphelele ekumeni ngaphambili ushumayele, but you must live a holy life, a life that pleases the Lord. Abekho baya kumbona uJehova bengaphilanga ngcwele. Phila ngcwele umdala, phila ngcwele umtsha, phila ngcwele ungumntwana. There is no expiry time, there is no expiry date for ukuphila ngcwele. Noba selusesihlalweni ebandleni, you must live the life that pleases the Lord. Ngaphandle kwempilo engcwele, you will never see God. Live holy. Come forward. We are praying. Come forward. We are praying. Siyahluleka ngokwethu. Lift up your hands. Thatha indawo yakho siyahluleka ngokwethu. Thatha indawo yakho, thatha indawo yakho Jesu. Sinasithandazeni bantu benkosi ngegama lenkosi Yesu. Oh Jesus. Befundisi bamcela nisondele sithandazeni nami ngegama lenkosi Yesu. Diva kune grace apha ezokutakula emandleni esono. Diva kunamandla azokutakula emandleni esono. Khona amandla namhlanje azokutakula kwinkanuko zenyama. Mighty God. Mighty God. Xolweni bantu benkosi sawunibiza ngemisebenzi ngenye imini. Kodwa ngoku senze assignment yasezulwini. Kuhle oku. Lithi iBhayibhile there is a great joy. Khona uvuyo olukhulu ezulwini uma kukhona ophendukayo. Hayi umuntu ojoyina icawe kodwa uma kukhona oshiya indlela zakhe zokona. My Jesus, nawe ungasemva ungayidalula inhliziyo yakho phambi kaThixo. Help me Holy Spirit. Help me Holy Spirit. Ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Uthamantelike mahalo shaba. Anifuni nokukhokhelela ukuthi uthandaza uthini, but I want you to confess lento ekohlulayo. Thixo nansi yandohlula, help me. Thixo nansi yandoyisa, ndisize, ndincede, ndihlangulule kuyo.
ngegama lenkosi Yesu ake sithandazeni sonke. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, nceda nkulunkulu ibandla lakho singabantwana bakho siza phambi kobuso bakho Thixo wethu onamandla bekiwe ifoundation yokuphila kule mpilo esiyiphilayo kho ncede ke bawo nangba abantwana bakho beme ngaphambili beyixhoma izandla zabo ngegama lenkosi uJesu. Help them bahlangule emandleni esono bahlangule emandleni obumnyama ngegama likaJesu waseNazaretha bancede ngegama likaJesu waseNazaretha nali ibandla lakho lihlangule ngegama likaJesu waseNazaretha. We pray for them in the wonderful name of Jesus. Take control in Jesus' name. Take control. Ngegama lenkosi uJesu emandleni enkanuko in Jesus' mighty name. Shama Kotaya Rekepato Salama